في الأولين والآخرين وفي ملئ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وعلى جسده في الأجساد وعلى قبره في القبور. الحمد لله الذي خدا عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين. نحمدهم ونستعينهم ونستغفرهم ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة خالصة عن سواء بتجسيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعزيمنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، والذي كساه من فضله محبة وإذا وتوقيرا. أما بعد، فيا أمة الإسلام وحرص العقيدة فليكن في كريم العلوم وإزس الفهم. لا حاجة بنا إلى تاريخ حياة فلاسفة اليمناء وحكماء الروم وعلماء الإفرنج. فلدينا في تاريخ حياة شريفة مملوءة بالجد والأمل والصبر والثبات والحب والرحمة والسياسة وصرف الحقيقين، وهي حياة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وحسبنا بها وكفى. ولد محمد صلى الله عليه وسلم بمكة يوم الاثنين الثاني عشر من ربيع الأول عام الفيل، وسمي العام ولادتهم عام الفيل لأن ملك الحبشية أرسل عام ولادته جيشا إلى مكة المكرمة لهدم الكعبة فهلك الله الجيش لإكرام ولادة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله جتن تقوى وجكلا تجي يمبي كان جنة كان ملاك روحانا كلا أسمان كان مليدي كان ميوجي بني كلا kursi kane arti tagi kadi law hudena no kala tagi miwri tagi liddi tagi ledde tagi mume kala tagi koode tagi maaje tagi kala hunde sobo hinde kala mi juuli e annabiyiru kala binde bindade kala cuuɗiide kala penƴiyiru kala gande joom bindi kala woni gando woni gurdo woni kaptamɗo woni poɗɗo kala barowo gurnowo ñammine yarna dandowo kala koniɗo honini ganduɗo sirru kala jaharu kala woni peñƴo cuuɗiiɗo woni ar wonde wattande kala ɓalliiɗo nafowo kadi aduwu heferɓe kala dendinɗo dokkowo kadi kaɗowo mo haaji kala mantowo mantaɗo komo haalif tagooje kala muñowo cuurowo jacciiɗo hasbore kala yurmeede yimɓe fidduniye ko julɓe heferɓe kala yurmeede julɓe jeyi lahara nden ko heeriide kala laɓɓinɗo asko annabi haa laaɓi seni e kala gila baba adama ila adanano ko nuru kala sernaɓe almuɓe khalifaɓe waliyaɓe kala mboɗo yafno yo on e nde yimre jumade kala mboɗo teddemira ceerno am macciɗo joom bindi kala woni ceerno moodi ɓoki jawe miru diine gandaɗo kala ko lewru ko lampa ko ƴoñorde miskinɓe kala ko julɗo ko kulɗo allah e sirru kane jaharu kala ko gando ɓi gando ko sallu l'islama kala khalifa tijjane jiɗi sirifaɓe almuɓe kala Abdul Wahab bun Ghali looɗo bangeji kala woni jimɗuɗi ñawɗi kadi yafnima joom hande kala yo juule annabiyeru kala binde dindade kala juuɗide kala ɓetteyeru kala gande joom bindi kala ceerno wi jibinama altine annabi ɓurɗo bindade kala sappo e ɗiɗi lewru aw tati lewru raneru kala koye amo fiilina hawri bange joom gande kala kadi baɗa nune mi nuura nuure kanade kala sappo e nayyi soro kisraɗi jeni e leydi kala Kisra wara koye saha Ousmane Diafaɗo kala jeeli mifi diƴƴe beeli ñalgo toroji kala ñande jamma peeñal cubaɓe to makka joom nuru kala halimatu e suwaybatu heddiɓe kaalaka kala dañi barke dañi nema kala ɓe yumma halimatu ɗi dawi koɗi jorɗi koɗi poƴƴi kala ɗi garte cikiɗe eɗi kaari eɗi tonci kosomeje kala Abdul Waris wi alhamdulillahi jetten Allah julɓe juuɗen ala nabi Mustafa cabo bindo bindi godal Allahu ya juure o ɓurnaɗo ɓurɗo windere aleɓe sahabaɓe kisnaro ɓe jeega bawon juɓɓinmi yoga jimɗe koye karfeje aba jaaɗin min goo fergo ila sappo e goo fergo sall
hitande fof e harfu mum puɗɗimi koye allifun ba un wo jimun wo daalun mawɗo ha mo peewal ɓul jeegoɗijo ko wawun jeeɗiɗijo ko zayun jeetiɗijo ko ha un ɗa ko jeenayi hasan batta o sappo ko ya un ruttoɗa e allifun koolaɗo karfeje lomta e majje jabɓe nelal en hen caɗele e leɗɗe ɗe Moustapha hawruno nder makka baɗan nugo woti gabla fer ko jaltal jibinama wuro makka badoro yowmulus neynegol ɗiɗi sappo mawludu amon fiiɗi baɗan no risal halkama kefeero cokkuɗe ñiibi abrahat faandiɗo yurbinde mawdi e cuuɗi azawajal fafimo gammasɗon mahamadou hum horfiɗi jaddi sali hawri ɗon kala leɗɗi lefte biggal allahu miri diwri joɗindi kaaƴe littade nder sijjiide gulnaade halkeɓe kamɓe fo e berlal kala sondu tati kaaƴe jaggiru hokko kadi takke mum fi hoore fosagaani fay nder reedu yonta caggal ha heddoyi gooto hooti habri halkaare nde ndew gayni sondu sirki dow makko fi mo kaajal allahuma salli ala rasul